إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Ŋa Ala tentu subhana, daafeŋolu bee Maarii. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. Aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Musilimoolu, muŋ tuma le m be ɲaato taa soto la? Muŋ tuma le Gambia be taa ɲaato? Niŋ a ye a tara m be loo la ɲoo la haajoo kaŋ, niŋ a ye a tara m be ɲoo la haajoo tiɲaa la, niŋ a ye a tara m be ɲoo dabari la, m be ɲoo dooku la. Muŋ ne mu porofitoo ti? Ka i baadiŋo samba mooroolu yaa puru i ye a dookuu. Fo n se ɲiŋ fo, ŋa a seyinkaŋ, ŋa a seyinkaŋ. Tumandoo Ala subhanahu wa ta'ala, a se moolu so kandoo la, doolu ye a bula. Nafaa wo nafaa te jee. Kaari ye i daŋ harijee la, i ye a dookuu. Kaari ye i daŋ naafuloo la, i ye a dookuu. Kaari ye i daŋ palaasoo la, i ye a dookuu. Puru muŋ? Muŋ tuma le m be taa ɲaato? Muŋ tuma le m be ɲaato taa soto? Ali sila Ala la. Ali miira yawmal qiyaama la. Ali miira kaburoo la. Ali ŋa ɲoo dookuwo bula n na sistemoo kaŋ. Ali ŋa a bondi. Wallahi, kooma taa le be jee, ɲaato taa te jee. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, kibaaroolu ka futa n ma, miŋ ye a loŋ ko a sunoo warata baake. I ko, ite te taa, i maŋ lafi fanaŋ moo ye i daŋ. Ite maŋ tara a kata kaŋ, niŋ miŋ ka a be a kata la, ali ye a tiɲaa. Muŋ tuma le m be ɲaato taa soto? Ali sila Ala la. N naaɲoolu, ali sila Ala la. N faaɲoolu, ali sila Ala la. Baariŋ kewolu, baariŋ musoolu, ali sila Ala la, ali kana ɲoo dookuu, ali kana ɲoo tiɲaa. Wallahi, kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye n laahidi miŋ na, a ye n kibaari miŋ na, kiliŋ te jee miŋ si fail. A bee be ke la le ko kiilaa alayhi salatu wassalam a ye a fo ɲaamiŋ. I la moo ɲiŋ fondinkee walla a faŋo le ye a saata. A kamfaata. Fo a ko n ye ko hani i ye n too fo, tana te jee. Bari n te a too fo la. Danko ka family ɲiŋ sutura. A ko a dunta Gambia Police Force. A be dookuwo la jee. Sanji dantaŋ ke jee. Fo a niŋ tubaaboo ye ɲoo je. I keta teeri ti. Tubaaboo ko a ye ko m be i samba la tubaabu. A ko a ye hani, n te taa. N na palaŋo mu miŋ ti, nte la moolu be bataariŋ, n lafita ŋa koridaa saŋ. Ɲiŋ ne mu hamoo ti, n dunta police. Tubaaboo ko a ye ko m be koridaa saŋ ne, wo koolaa i ye dookuwo bula ŋa i samba. A ko a ye niŋ i ye koridaa saŋ m be wo ke la le. Bari niŋ wo maŋ ke, nte n na dookuwo bula la ka taa. Tubaaboo maŋ a baayi, a ye koridaa saŋ, a ye a loo. A ye a la family bee cika, a bee. Bari ate kuŋo mu miŋ ti walla a la head mu miŋ ti, a kundimoo mu miŋ ti, a be a je la a la family ye tara dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko i te wolu le taa. Bari ali a juubee family ye a joo miŋ na. I ye family bee cika. A wulubaa, aniŋ a fandiŋ, baawo a faamaa banta. Kewo miŋ ye a baamaa taa, aniŋ wolu bee taata lokoɲoo. I sabatita wo koridaa to. Yaara faŋ baadiŋ sutuŋolu taata i ye a dookuu mooroyaa. Niŋ a dunta koridaa kono, a baloo ka kandi. Ate niŋ a la musoo i buka ɲoo moyi noo kotenke luŋ wo luŋ fitina. Yaara faŋ i ye safoo le saate, i ye a saare luwo kono, i ye a saare koridaa kono. Ɲiŋ kamma ko puru i ye a bayi a ye funti. A faŋo ye koridaa miŋ loo. A la musoo le foloo funtita. Luŋ kiliŋ, a ye a la bagaasoo cika, a taata a kafuɲoo maayaa, a la friend. Ko n te sabati noo la koridaa kono. Niŋ a be koridaa kono, a buka kayiroo soto. Ɲiŋ kamma ko i ye a wutundi le. Ali ka a je le. Komanto ali ye kunoo je, a la dampaŋo to, i ye safoo tara jee, i ye moo safee jee, ɲiŋ kamma ko ka a tindi, wo te sii noo la kotenke, hani a lafita sabati la a la dimbaa to, a buka sabati noo, ɲiŋ kamma ko i ye a tindi le a ka taa. Ali a juubee fondinkewo miŋ ye a loŋ ko a la hamoo, wo le mu a ye a la family buuɲaa, a ye i dahandi, a ye i sabatindi i la fansuŋ koridaa to, i ka wo le funtindi wo koridaa to, danko a ye jamfa wo koridaa. A ɲoŋolu siyaata. Muŋ tuma le ɲiŋ fondinkewolu be baraka la? Muŋ tuma le ɲiŋ fondinkewolu be bankoo samba la ɲaa? Baawo miŋ lafita ka kuu ke doroŋ, ali ye a tiɲaa. Ali sila Ala la. Ali sila Ala la. Nte maŋ a loŋ moolu minnu ka taa mooroolu yaa, itolu niŋ mooroolu, jumaa le kuriyaata ka tambi a mooɲoo? M buka wo faham noo. Wo a doŋ ka a fo ko mooroolu le kuriyaata ka tambi taalaalu la, waatoo doo n si a fo ko taalaalu le kuriyaata ka tambi mooroolu la. Ali sila Ala la. Wallahi, niŋ ali maŋ ɲiŋ bula n te taa ɲaato. Ali mooriyaa bula. Ali a daŋ, ali a loŋ ko a maŋ ke diina ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a la diinoo ye n fatandi a la. A ye n fatandi a la. Kiilaa mu alayhi salatu wassalam, a ye miŋ fo, a ko: من أتى عرافا أو كاهنا. Niŋ miŋ naata juubeerilaa yaa, walla i taata kuurufayilaa yaa, walla miŋ ka a faŋ kili ko ate ye kulloo loŋ. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye, moo maŋ kulloo loŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Billahi, wallahi, tallah, moo ti jaŋ miŋ ye kulloo loŋ, muŋ bi naa saama, niŋ a maŋ ke Ala ti. Ali be laa noo la ɲaadii la ɲiŋ moolu la, ali ye kaafiriyaa Ala ma tabaraka wa taala. A ka n jaakali baake, ali ye Ala faniyandi, ali ye laa ɲiŋ mooroolu. Ŋa a fo hutuba doo to, n ko mooroolu loota jaŋ, electionoo miŋ tambita 2016, i ko President Barrow a boyita. Mooroo miŋ ye wo fo, a ko wo le be Ala yaa ko President Barrow boyita. A ko wo le be malaayikoolu bulu. A ko wo le be jinoolu bulu. Yaara faŋ a be safeeriŋ fi lawhil mahfuz ko, on the 4th November 2022, wo mooroo, wo le be President Barrow salindi la State House. Kulloo le. Yaara faŋ ite le ɲaŋ na a salindi la State House. Ɲiŋ date la, ɲiŋ luŋ na. A be a la president yaa siiraŋo to. Ite ka loo ka a fo ko wo le be Ala bulu ko a la mansayaa banta. Ali ka kaŋo laa Ala la kenseŋ. Gambiyankoolu, hakkiloo le. I ye audio doo sendi n ye, fondinkewoo le, a maŋ tara diinoo to baake faŋ. A ko ɲiŋ mooroolu wuliyaa doroŋ. Kabiriŋ ŋa wo moyi a ye n interest baake puru ka a la moyi. Baawo maarii lafita ŋa a moyi, a ye a ke nte faŋo ye. I la fondinkee doo le be Tubaabuduu. A maŋ pare ka naa Afrika saayiŋ. A maŋ pare ka naa. A la moolu be lafiriŋ a ye naa. I ka a ɲininkaa, kaari duŋ be ɲaadi? Niŋ i ye a kola, a si a fo ko n na kayitoo, wo le maŋ pare foloo. N ka kayitoo le batu. Niŋ a pareta doroŋ n bi naa. A ye a tara a la kayitoo be a la jufoo kono. A la moolu, i maŋ laa Ala la, i taata mooroo yaa, mooroo ka, a ko wolu ye ko a la kayitoo be diboo le kono. Kayitoo be poosoo kono. Ndongo le ka ɲiŋ fo, a ko ɲinnu, i ɲoŋ wuloolu, kaari a la kayitoo be a bulu, m maŋ lafi ŋa too fo, a ka a too fo ne, kaari a la kayitoo be a bulu de. A be a la poosoo kono. A ka a fo a la moolu ye ko niŋ ali ye wuli fula dii n na doroŋ, kayitoo be sooneyaa la. Kayitoo be a bulu le mooroo, i maŋ a loŋ. I maŋ kulloo loŋ. Ali daha mooriyaa. Wallahi, ɲiŋ ofisoolu mooriyaa ye a tiɲaa. I maŋ laa ɲoo la. I ka tu sobi la ɲoo la doroŋ, ali i ɲininkaa. Doolu, i la sibitoo niŋ i la dimaasoo, i ka taa mooriyaa la. Ka mansakundaa la foyeloo, ka wo jani de, ka taa mooriyaa la. Muŋ tuma le m bi taa ɲaato? Ŋa a fo ali ye, wallahi, niŋ n lafita kayiroo la, m be ɲiŋ safee la n na mara bukoo to ko, mooriyaa haramta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko a haramta Ala yaa, Ala la diinoo to ɲaamiŋ. Wallahi alladhi la ilaha ghayru, kiilaa alayhi salatu wassalam na jamaanoo koriteelaa, miŋ ka moolu dookuu, miŋ ka moolu tiɲaa, a la jooroo mu miŋ ti ka a kaŋo kuntu. Fasalu ahlal ilm. Ali londitiyolu ɲininkaa, fo ŋa kaŋo le laa diinoo la. Ɲiŋ ne be safeeriŋ. Haddu sahir darbatun bissayf. I ye n karandi a la kabiriŋ m be jaŋ. A joo mu miŋ ti ka a kaŋ kuntu. Ŋa a futandi le. Niŋ a diyaata miŋ ye, muta, niŋ a diyaata miŋ ye, i ye a murundi. Bari wallahi, ŋa a futandi. Alamaa Ala ye n niŋ ali somantaa beŋ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu subhanahu, ate meŋ jarita ka tentu. M be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo jenni yawmal qiyaama. Aayoolu meŋ naata ka a tandi ko moo maŋ saama loŋ, a siyaata. M be lafiriŋ musilimoo, i la misilimiyaa te beteyaa noo la fo i ye dankeneyaa ɲiŋ. Ko moo maŋ kulloo loŋ, moo maŋ saama loŋ, fo Ala subhanahu wa ta'ala. Aaya jamaa. A be wo aayoolu kono, kiilaa alayhi salatu wassalam, Ala subhanahu wa ta'ala ye a yaamari, a si ɲiŋ fo moolu ye, ولو كنت أعلم الغيب, niŋ a tara dennuŋ ŋa kulloo loŋ, لاستكثرت من الخير. Dennuŋ kayiroo doroŋ wo le be siyaa la n na kuwo to. Wo koto mu muŋ ne ti, niŋ ŋa kulloo loŋ nuŋ dennuŋ maasiiboo te nte soto la. Niŋ ŋa kulloo loŋ nuŋ niikuyaa te nte soto la. Niŋ ŋa kulloo loŋ nuŋ dennuŋ n te bula la problemoo kono. Baawo niŋ ŋa a je a ka naa, m be jenke la. Niŋ ŋa a je a ka naa teŋ maafaŋ, ŋa jenke teŋ maafaŋ. A te m maa la, bari m maŋ kulloo loŋ. Dennuŋ mantooroo te n soto. Yoo, niŋ a tara kiilaa le ɲiŋ ti, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ka a fo a ye ko, a fo joŋolu ye ko, nte maŋ kulloo loŋ. Niŋ ŋa kulloo loŋ nuŋ, dennuŋ kayiroo doroŋ ne be siyaa la n na kuwo to, mantooroo nene te m maa la, woto غيره أولى. A tanoo, wo le hawulamayaata ate kulloo loŋ na. M baadiŋolu, ali a loŋ ko neema baa lem, ntolu la kuwo a be karafariŋ Ala le bulu subhanahu wa ta'ala. Walla n si a fo ko a be Ala le buloo le kono, a maŋ a tu moo kiliŋ bulu. Nte be miŋ soto la, hani niŋ alitolu bee benta ko n te a soto la, billahi a be ke la le ko Ala ye a fo ɲaamiŋ. Ala ye m bali miŋ na fanaŋ, Niŋ ali bee kambenta puru ŋa a soto, n nene te a soto la fo janniŋ yawmal qiyama. A naata hadiisoo to, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, feŋ foloo Ala ye miŋ daa, wo le mu kalaa ti. A ko kalaa ye ko safeeroo ke. Kalaa ko a ye Maari, m be muŋ ne safee la? A ko a ye ko safeeroo ke, feŋ wo feŋ ɲaŋ na ke la fo janniŋ yawmal qiyama. Kalaa wulita wo le ɲaama, a ye safeeroo ke, a ye bandi, a cikata. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, rufi'atil aqlam. Kalaa miŋ ye cikaroo ke, miŋ ye safeeroo ke, a cikata. Wa jaffatis suhuf, i ye a safee walaa daa miŋ to, i ye a safee kayitoolu miŋ bala, wo fanaŋ jaata. Ali laa Ala la subhana, ali ye faa tawhiidoo kaŋ. Niŋ miŋ maŋ faa tawhiidoo kaŋ, a fele i bonota. Anduŋ Gambiyankoolu laata Ala la tooɲaa. Gambiyankoolu lafita diinoo la tooɲaa. Bari kuu kiliŋ bi jee, a ye n na diinoo bee le tiɲaa, wo le mu ɲiŋ mooriyaa ti. Ali ye a je ko diinoo lem, a ye a tara Ala yaa a maŋ ke diinoo ti. Wo le ye a tinna ntolu te pasi la ka ɲiŋ seyinkaŋ. Tumandoo Ala subhanahu wa ta'ala a si doolu kanandi. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee kanandi. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la. I baadiŋo, Ala ye miŋ dii a la, soŋ. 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 Soŋ ko Ala le ye a dii a la. Soŋ. I si a je ite faŋo si daha. Bari niŋ i maŋ soŋ, i nene te daha. Wo le ye a tinna i ko moo miŋ ye a loŋ ko a haasidiyaata, ate ka Ala le oppose. Ya'taridu ala Allah. Baawo Ala ka a fo ite lafita a ye a soto, ite ka a fo Ala ye ko a maŋ ɲaŋ na a soto. Ite ka bataa le. Anduŋ baadiŋ, ali ye a je ɲaadii niŋ ɲiŋ fondinkewoo firinta. Wallahi, kaabiloo moolu, i bee be duŋ na wo firiŋo kono. Baawo ate la miiroo bee, nte le be, m be n na moolu maakoyi la ɲaamiŋ, fo i ye sabati dulaa soto. I ye bo luyaasoo la. Saayiŋ niŋ wo firinta a be ke la ɲaadii? Moo jamaa si duŋ wo neemoo kono. Bari hani ntolu miŋ ye a loŋ ko n janfata a la, n si duŋ wo neemoo kono. Sakantumaa baadiŋ sutuŋo. Ali soŋ ɲoo ma. Ŋa ɲoo daŋ ne. Bulukondiŋolu ye ɲoo daŋ ɲaamiŋ, ŋa ɲoo daŋ wo le ɲaama kuwolu bee to. N te kaaɲaŋ noo la harijee to, n te kaaɲaŋ noo la palaasoo to, fo doolu si tambi, doolu ye tu kooma, fo doolu si ke bannaa ti, doolu ye ke fuwaaroo ti, duniyaa si taa noo. Niŋ Ala ye miŋ safee, soŋ. Niŋ Ala ye miŋ safee moo kota ye, soŋ. Kana tiɲaa. Niŋ i ye a tiɲaa, i ye i la laakira le tiɲaa. Leetari labaŋo, m be a dii la ɲiŋ mooroo la miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti. Ali sila Ala la. Ali sila Ala la, ali ye ɲiŋ baara jawoo tu jee. Ali kana kaŋo laa Ala la. Ali kana kaŋo laa kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Ali la ɲiŋ baaroo sunkanta le. Diinoo kiisata. Diinoo seneyaata ɲiŋ baaroo. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.